Creí que el amor era un refugio eterno, hasta que mi propia sangre me lo arrancó de las manos con un cuchillo oxidado. Mi madre, esa mujer de ojos como el Tajo en invierno, me miró esa noche y dijo: «Eres una vergüenza que no merecemos cargar». Y en ese instante, Toledo se convirtió en una tumba abierta, y yo, en el cadáver que aún respiraba. ¿Cómo se sobrevive cuando tu familia te entierra vivo por amar a quien amas? Me llamo Jorge, y nací en el corazón de Castilla, en una casa de adobe agrietado en el barrio de San Martín, donde las campanas de la catedral repican como recordatorios de pecados ajenos. Toledo siempre ha sido un laberinto de piedra, un lugar donde los secretos se enredan en las callejuelas como hiedra venenosa, y las verdades se pudren en los sótanos. Mi padre, un herrero de manos callosas y fe católica inquebrantable, me enseñó desde niño que un hombre se mide por su silencio y su obediencia. El mundo es un yugo, hijo, y tú lo llevas con la cabeza alta, me repetía mientras martillaba el hierro al rojo vivo. Mi madre, con su rosario eterno entre los dedos, cocinaba paellas que olían a hogar, pero sus oraciones nocturnas eran balas contra todo lo que no encajaba en su molde. Tenía 22 años cuando conocí a Daniel. Fue en la Feria del Corpus, esa explosión de colores y olores que transforma las plazas en un carnaval efímero. Él vendía libros antiguos en un puesto improvisado junto al alcázar, con el pelo revuelto por el viento del río y una sonrisa que cortaba el aire como un rayo de sol filtrado por vidrieras góticas. «Este tomo de Lorca te romperá el alma», me dijo, tendiéndome un ejemplar manoseado de poeta en Nueva York. Sus ojos, marrones como la tierra fértil del valle, me atraparon antes de que pudiera balbucear una respuesta. Hablamos de versos prohibidos, de amores que la España de los años 70 aún susurraba en las sombras, y en esa charla, sentí por primera vez que mi piel no era una cárcel. Daniel era de Madrid, un chico de 25 que había huido de una familia de banqueros para perseguir sueños de poeta en las universidades clandestinas. Vivía en un piso compartido en el barrio de la Judería, rodeado de manuscritos y botellas de vino tinto que robábamos de las bodegas familiares. Nuestras noches empezaban con cenas improvisadas, tortillas de patatas crujientes y aceitunas adobadas, y terminaban enredados en sábanas que olían a jazmín del jardín colgante. «Eres mi Toledo secreto», me susurraba él, trazando mapas invisibles en mi espalda con los dedos. Y yo, que había crecido temiendo el tacto de mi propio cuerpo, me descubrí en él, entero, vivo, deseado. Pero el amor, en una ciudad como la nuestra, no es un cuento de hadas, es una herida que sangra despacio. Mi familia lo intuía, como los perros que huelen la tormenta antes de que rompa. Mi hermana mayor, Carmen, la que siempre había sido mi aliada en las travesuras infantiles, empezó a lanzarme miradas cargadas de sospecha cuando volvía a casa con el olor a tabaco y perfume masculino pegado a la ropa. «¿Dónde pasas las noches, Jorge?». Papá pregunta, me espetaba en la cocina, mientras pelaba cebollas que nos picaban los ojos. Yo mentía con la facilidad de quien ha aprendido a tejer telarañas, con amigos del trabajo, en la taberna del Zocodover. Pero las mentiras tienen patas cortas en Toledo, las paredes oyen, y los vecinos murmuran. Al principio, era solo un zumbido lejano, las indirectas en las comidas dominicales, cuando mi padre gruñía sobre esos maricones que corrompen la juventud después de leer El País. Mi madre asentía, santiguándose, y yo bajaba la vista al plato de migas, sintiendo el nudo en la garganta como una soga invisible. Daniel y yo nos veíamos a hurtadillas, un beso robado en el puente de San Martín al anochecer, cuando las luces de la catedral parpadeaban como ojos acusadores, una escapada al parador, fingiendo ser turistas de paso. «Algún día lo contaremos todo», prometía él, con esa fe ingenua que solo los madrileños traen a Castilla. Yo asentía, pero en el fondo sabía que Toledo no perdona las verdades que rompen el molde. La presión crecía como la niebla del Tajo en otoño, espesa y asfixiante. Mi padre empezó a empujarme hacia el taller con más fuerza. «Tienes que aprender el oficio, Jorge, o acabarás como esos vagos de la capital». Horas interminables forjando herraduras, con el sudor quemándome la piel y el eco de sus sermones rebotando en las paredes de piedra. Un hombre de verdad se casa, tiene hijos, construye. Y yo, con las manos temblorosas sobre el yunque, imaginaba a Daniel esperándome en su piso, con una guitarra desafinada y versos que hablaban de libertad. La culpa me carcomía, ¿era egoísta querer ser yo mismo en una familia que me había moldeado como arcilla para un santo de retablo? Una noche de invierno, bajo la lluvia que azotaba los tejados como lágrimas divinas, todo se torció un poco más. Regresé tarde del río, donde Daniel y yo habíamos compartido un picnic improvisado con queso manchego y vino de la tierra.
Mi madre me esperaba en la puerta, con el rostro pálido como la luna sobre el alcázar. Entra, hijo. Tenemos que hablar. Su voz era un hilo, pero sus ojos eran dagas. En la sala, iluminada solo por la lámpara de aceite que parpadeaba como un corazón moribundo, mi padre fumaba un puro, el humo enroscándose como demonios. «Hueles a pecado», dijo él, sin preámbulos. «Carmen te vio con ese. Con ese chico en la plaza. ¿Qué demonios estás haciendo con tu vida?» El silencio que siguió fue un abismo. Intenté negar, balbucear excusas sobre amistad, sobre libros compartidos, pero las palabras se me atoraron en la garganta como espinas de cardo. Mi madre sollozó, cubriéndose el rostro con el delantal. «Dios nos castigará por esto, Jorge. Eres nuestra cruz». Mi padre se levantó, su sombra alargándose como un verdugo. «Mañana vas a la iglesia con el padre Miguel. Confesarás y lo dejarás. O te largas de esta casa». No era una amenaza, era una sentencia. Me encerré en mi habitación esa noche, con el pecho oprimido como si Toledo entero se hubiera derrumbado sobre mí. Daniel me llamó al amanecer, su voz un bálsamo: «Ven a Madrid, amor. Aquí puedes respirar». Pero huir significaba romper el lazo que me ataba a mi sangre, y yo, tonto, aún creía que el amor filial podía redimir el mío. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Fui a misa, recé oraciones que sonaban huecas en mi boca, y evité los ojos de Daniel con mensajes evasivos: «Estoy ocupado en el taller». Él insistía, con esa ternura que me desarmaba: «No puedes esconderte para siempre, Jorge. Tu familia no define quién eres». Pero en Toledo, sí lo hacía. La ciudad es un relicario de tradiciones, donde el pasado pesa como cadenas en los tobillos. Mis vecinos empezaban a cuchichear en el mercado, el hijo del herrero, con andares de Plaza de Oriente. Mi hermana, en un intento de ayudarme, me presentó a una prima lejana, una chica de sonrisa forzada y ojos que no veían más allá del altar. «Cásate, Jorge. Así olvidarás esas tonterías», me urgió Carmen, como si el matrimonio fuera un bálsamo para el alma herida. La densa niebla de la represión se espesaba. Cada mirada de mi padre era un martillo sobre mi cráneo, cada suspiro de mi madre, una lágrima que yo no podía secar. Me sentía como un judío errante en las sinagogas ocultas de la judería, escondiendo mi esencia bajo capas de mentiras. Daniel, ajeno al principio, empezó a resentirlo: «Me tratas como a un secreto sucio, Jorge. ¿Cuándo seremos libres?». Sus palabras me herían más que las de mi familia, porque venían de quien amaba. Y en las noches solitarias, acurrucado en mi cama estrecha, me preguntaba si valía la pena, un amor robado contra el peso de la sangre. El invierno de aquel año fue el más crudo que recuerdo en Toledo. El viento del este traía ecos de la sierra, helando las piedras hasta que crujían como huesos viejos, y mi alma se congelaba en paralelo. Seguía yendo al taller, martillando hierro con una furia contenida que mi padre interpretaba como progreso. «Así se hace, hijo. Golpea fuerte y no mires atrás», me decía, ajeno a que cada golpe era un eco de mi rabia interna. Daniel y yo nos veíamos menos, en rincones olvidados como el mirador del valle, donde el paisaje se extendía como una promesa rota, el Tajo serpenteando plateado, las ruinas romanas susurrando de amores antiguos que tampoco duraron. La familia me vigilaba como a un criminal en fuga. Mi madre, con su instinto de loba herida, revisaba mis bolsillos cuando creía que no la veía, buscando pruebas de mi debilidad. Una vez encontró una nota de Daniel, un verso garabateado: «En tus ojos, el Guadalquivir de mi sed», y la quemó en la chimenea sin una palabra, pero sus ojos rojos al día siguiente lo decían todo. «Estás enfermo, Jorge. Déjame llevarte al médico», suplicó una mañana, mientras preparaba el café con manos temblorosas. «Enfermo». Esa palabra se clavó en mí como un estilete: no era una dolencia del cuerpo, sino del alma, según ellos. Y yo, en mi cobardía, asentí. Fui a un curandero en las afueras, un viejo de barbas blancas que olía a incienso y rencor, quien me recetó rezos y infusiones de hierbas para purificar la sangre. Pagaba con monedas que ganaba forjando, y volvía a casa con el estómago revuelto, odiándome por ceder. Carmen, mi hermana, se convirtió en el puente entre el amor y el abismo. Ella, casada con un funcionario del ayuntamiento que coleccionaba medallas de misa, me arrastraba a cenas familiares donde el tema del matrimonio flotaba como humo de cigarros.
Mira a tu cuñado, Jorge. Estable, con hijos en camino. Eso es vida, me pinchaba, mientras su marido asentía con la boca llena de jamón ibérico. Yo sonreía, pero por dentro bullía, ¿era eso vida? Una jaula dorada en una plaza soleada de Toledo, con vistas al Tagus pero sin el calor de un abrazo verdadero. Daniel me escribía cartas que guardaba bajo el colchón, como reliquias, recuerda el sabor de la lluvia en tu cuello, amor. Eso no lo borran las cruces. Las leía a escondidas, en el baño, con el agua corriendo para ahogar los sollozos. La humillación se filtraba en todo. En el mercado, la tendera de las especias, doña Rosa, me servía las aceitunas con una mueca, tu madre dice que estás delicado, pobrecito. Come bien, que los vicios debilitan. Los chismes corrían por las callejuelas como ratas, el Jorge, con ese amigo de la capital. No es normal. Mi padre, herido en su orgullo de macho castellano, empezó a beber más, sus roncas al amanecer resonando en la casa como truenos. No criarás una plaga en mi sangre, gritaba a veces, estrellando botellas contra la pared. Mi madre lo calmaba con besos en la frente, pero a mí me evitaba, como si mi presencia contaminara el aire. Imaginaba la vida con Daniel, un piso en Madrid, con balcones a la Gran Vía, donde pudiéramos besarnos sin sombras. Él soñaba en voz alta durante nuestras raras citas, en un café escondido cerca del puente de Alcántara, escribiré sobre nosotros, Jorge. Un poema que queme las páginas de los prejuicios. Su pasión me inflamaba, pero el miedo me anclaba. ¿Y si los dejaba? Mi padre se hundiría en la depresión, martillo en mano pero alma rota, mi madre rezaría hasta desangrarse los dedos en el rosario. Sacrificaba pedazos de mí por ellos, noches en vela planeando cómo curarme, días fingiendo interés en las primas solteras que desfilaban por casa. Era un mártir involuntario, sangrando en silencio por un amor que ni siquiera admitía en voz alta. Una tarde de febrero, el nudo se apretó más. El padre Miguel, ese sacerdote de sotana raída y ojos de halcón, me citó en la sacristía de la Catedral Primada. El aroma a cera y madera vieja me envolvió como un sudario. Tu familia sufre por ti, hijo, comenzó, con voz untuosa. El pecado de Sodoma no es un juego. Renuncia a él, o Dios te abandonará. Me obligó a arrodillarme, a recitar Ave Marías hasta que la garganta me ardía, y al final, me impuso penitencia, un retiro en un monasterio de las afueras, 3 días de silencio y flagelación espiritual. Salí de allí con el alma en jirones, corriendo hacia el río para gritar al agua turbia, ¿por qué yo? ¿Por qué este cuerpo traidor? Daniel me encontró esa noche, esperándome en el mirador con una manta y una botella de orujo. Estás pálido como un fantasma, amor, dijo, atrayéndome a su pecho. Le conté todo, las palabras saliendo como veneno purgado. Él me escuchó en silencio, sus manos firmes en mi espalda, y luego murmuró, no eres traidor, Jorge. Ellos lo son, por negarte el derecho a ser. Hicimos el amor allí, bajo las estrellas que titilaban indiferentes sobre Toledo, y por un momento, el mundo se redujo a su respiración en mi oreja, al calor que disipaba el frío. Pero al amanecer, la realidad volvió, mi teléfono vibraba con un mensaje de mi madre, vuelve a casa. Tu padre está mal. El ciclo de sufrimiento se repetía, un lazo que me ahogaba más cada vuelta. Iba a casa, fingía arrepentimiento, y mi padre me daba palmadas en la espalda, bien, hijo. Así se hace. Pero sus ojos estaban vacíos, como cuevas en la sierra. Mi madre cocinaba mis platos favoritos, cordero asado con romero del huerto, pero comíamos en silencio, un muro invisible entre nosotros. Daniel se impacientaba, elige, Jorge. O ellos o nosotros. Y yo, dividido como el Tajo que parte la ciudad, elegía el silencio. La represión no era solo externa, me carcomía por dentro, haciendo que me mirara al espejo y viera a un extraño, ojos hundidos, sonrisa falsa, un hombre a medio forjar. En marzo, la grieta se ensanchó. Carmen quedó embarazada, y la casa estalló en júbilo forzado. Fiestas en el patio, con vino de la región y guitarras rasgueando fandangos. Pronto tú también, Jorge, bromeaba mi cuñado, ajeno a mi tormento. Asentí, pero el estómago se me revolvió. Esa noche, solo en mi habitación, escribí una carta a Daniel que nunca envié, te amo, pero este amor me está matando. Perdóname por no ser valiente.
La quemé en el lavabo, las llamas lamiendo el papel como lenguas de juicio final. Toledo, con sus murallas impenetrables, me tenía atrapado, un prisionero de piedra y sangre. La tensión culminó en una Pascua tormentosa. La procesión del silencio, con sus pasos tamborileando como latidos agonizantes, me encontró marchando detrás del Cristo yacente, portando una cruz de madera que pesaba como mi culpa. Daniel me había rogado que no fuera, es su teatro, no el tuyo. Pero fui, por mi madre, que caminaba con los ojos elevados al cielo, susurrando promesas a la Virgen. En la plaza de Zocodover, bajo la lluvia fina que perlaba las capas, un turista borracho gritó, «Maricón del herrero», y la multitud rió. Mi padre, a mi lado, me miró con asco velado, y supe que el abismo se abría bajo mis pies. La primavera llegó a Toledo como una burla, tiñendo los almendros de rosa contra el gris de mis días. Las flores caían como confeti en las plazas, pero yo pisaba sobre ellas con el peso de un secreto que me deformaba. Daniel y yo nos distanciábamos, no por falta de amor, sino por la fatiga de las sombras. Nuestras citas eran ahora susurros urgentes en el teléfono, promesas de que mañana será diferente, que se evaporaban con el alba. Ven a Madrid de una vez, insistía él, su voz craqueando como cristal bajo presión. Aquí hay gente como nosotros, Jorge. No estás solo. Pero Madrid era un mundo lejano, un espejismo de libertad que mi familia había convertido en traición. En casa, el control se volvía sofocante. Mi padre me asignó turnos dobles en el taller, para enderezarte la cabeza, decía, mientras el fuego de la forja reflejaba el infierno en sus pupilas. Sudaba ríos, el metal al rojo me quemaba las palmas, y en cada pausa, mi mente vagaba a Daniel, su risa en la feria, el modo en que sus dedos danzaban sobre las cuerdas de la guitarra. La culpa me devoraba, me flagelaba pensando que mi pecado causaba el insomnio de mi madre, las migrañas de mi padre. Una noche, la encontré en la cocina, arrodillada ante una vela de la Virgen de la Caridad, sollozando, «Sálvalo, madre». ¿Es mi niño? Me escondí en las escaleras, el corazón hecho trizas, jurándome que cedería, que renunciaría a todo por su paz. Pero el cuerpo traiciona, siempre. Una tarde de abril, en el taller, recibí un mensaje de Daniel, una foto suya en la Puerta del Sol, rodeado de gente que marchaba por los derechos LGTB, con un cartel que decía «El amor no se borra». «Únete a mí», rezaba el texto. Mi pulgar tembló sobre la pantalla, y en un arrebato, respondí, «Esta noche, en el puente». Fue un error glorioso. Nos encontramos bajo la luna llena, que bañaba el Tajo en plata líquida, y nos besamos con hambre de meses reprimidos. Sus labios sabían a rebeldía, a vino y a esperanza. «No aguanto más, Jorge. Si no eliges, me iré solo», confesó, con lágrimas surcando sus mejillas. Prometí cambio, pero al volver a casa, el olor a estofado de mi madre me golpeó como un reproche. El clímax de la opresión llegó en mayo, durante las fiestas de San Mateo. La ciudad bullía de vino y corridas, toros enfurecidos en la plaza que reflejaban mi furia interna. Mi familia insistió en que asistiera a la cena del gremio, un ritual de machos donde se sellaban alianzas con palmadas y chupitos de anisete. Sentado entre herreros de bigotes espesos, escuché chistes sobre esos de la tele, con sus desfiles de maricas. Reí por obligación, pero el nudo en el estómago crecía. Mi padre, ebrio de orgullo, me presentó a un cliente, mi hijo, el futuro del taller. «Pronto se casará, ¿eh?». El hombre asintió, y yo sentí náuseas, excusándome para vomitar en el callejón. Allí, solo bajo las estrellas indiferentes, llamé a Daniel. «Te necesito ahora», sollocé. Él llegó en autobús desde Madrid, exhausto pero con esa mirada que me anclaba. Pasamos la noche en su coche aparcado en las afueras, hablando hasta que el sol nos encontró. «Tu familia te está matando, amor. Mírate, eres un fantasma». Tenía razón, mis ojos estaban hundidos, mi piel cenicienta como las murallas erosionadas. Juntos planeamos la huida, ahorraría del taller, y en junio, cuando las rosas del jardín murieran, me iría con él. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, tenía otros planes. Días después, el teléfono sonó al mediodía. Era Carmen, histérica, «Papá ha tenido un ataque. Ven al hospital, rápido». Corrí por las calles empedradas, el sol abrasándome la nuca, el pánico latiendo en mis sienes. En la UCI del Virgen de la Salud,
Mi padre yacía conectado a tubos, su pecho subiendo y bajando como un fuelle defectuoso. Mi madre, deshecha, me abrazó. Es por el estrés, Jorge. ¿Por ti? Sus palabras fueron un puñetazo, culpabilicé mi secreto por su colapso. Pasé noches en vela a su cabecera, sosteniendo su mano callosa, susurrando disculpas mudas. Daniel me visitaba en secreto, trayendo café y abrazos fugaces en el pasillo. No es tu culpa, amor. Ellos te cargan con su cruz. El hospital se convirtió en mi nuevo purgatorio. Oía las conversaciones de médicos sobre estrés familiar, vislumbraba las miradas de enfermeras que chismeaban sobre el hijo raro del herrero. Mi padre despertó débil, pero su primera palabra fue una orden: quedaos conmigo, familia. Nada de locuras. Asentí, traicionando mi promesa a Daniel con un mensaje: espera un poco más. Él respondió con dolor: no puedo verte destruido, Jorge. Piensa en ti. La grieta entre nosotros se ensanchaba, y yo, en mi masoquismo, la ignoraba por el deber filial. Junio trajo calor sofocante, el Tajo evaporándose en vaos que nublaban la vista. Mi padre mejoró lo suficiente para volver a casa, pero confinado a la cama, su amargura se volvió veneno puro. Si no fuera por tus andanzas, estaría forjando ahora, me espetaba, mientras mi madre le daba de comer sopa con cucharadas temblorosas. Yo absorbía los golpes, limpiando el taller solo, forjando herraduras que simbolizaban mi yugo. Daniel se alejó, sus llamadas espaciadas: te amo, pero esto me rompe. Sentía su ausencia como un miembro amputado, un vacío que el trabajo no llenaba. La humillación alcanzó su cenit en una visita del padre Miguel. Vino a bendecir la casa, pero sus ojos se clavaron en mí como clavos. En privado, me corneró: tu padre casi muere por tu pecado. Arrepiéntete de verdad, o serás la ruina de todos. Firmé un papel de compromiso espiritual, prometiendo celibato y terapia eclesiástica. Era una farsa, pero en ese momento, la desesperación me hizo creer en ella. Daniel lo supo por un desliz mío, y su respuesta fue un portazo emocional: has elegido, Jorge. ¿Adiós? El dolor fue un incendio lento. Caminaba por las murallas al atardecer, viendo parejas heterosexuales besarse sin miedo, y el resentimiento bullía. ¿Por qué yo debía sacrificar mi verdad por su paz? Mi familia celebraba la recuperación, con misas de gracias y paellas compartidas, pero yo comía en silencio, el sabor a hiel. Toledo, con su belleza cruel, me recordaba mi jaula, las cúpulas doradas brillando como coronas de espinas. El verano de 1995 cayó sobre Toledo como una maldición bíblica, con un sol que fundía el asfalto de las plazas y convertía el aire en horno. Mi padre, aún débil, se sentaba en el patio bajo la parra, fumando puros que le picaban la garganta, y sus ojos seguían cada uno de mis movimientos como un guardia penitenciario. No salgas solo, Jorge. La ciudad está llena de tentaciones, gruñía, y yo obedecía, convirtiéndome en su sombra sumisa. El taller languidecía, yo forjaba menos, con manos que temblaban no por el calor, sino por el vacío que Daniel había dejado. Sus cartas cesaron, y el teléfono permanecía mudo, un aparato inútil en la repisa de la cocina. Mi madre, en su devoción renovada, me arrastraba a novenas diarias en la iglesia de Santo Tomé, donde el Greco pintaba almas atormentadas que me miraban con acusación. Ruega por tu salvación, hijo, susurraba ella, arrodillándose a mi lado, su rosario cliqueando como cadenas. Yo murmuraba las oraciones, pero mi mente vagaba al puente de San Martín, a los besos robados que ahora parecían sueños de otro. La soledad me carcomía, por las noches, me tocaba en la oscuridad, imaginando su tacto, y el orgasmo venía teñido de lágrimas, un placer culpable que me hacía odiarme más. Carmen, con su vientre creciendo, se convirtió en el centro del universo familiar. Planeábamos el bautizo del bebé, discutiendo nombres santos, María o José, mientras mi cuñado contaba anécdotas de su infancia normal. Yo sonreía, asintiendo, pero por dentro gritaba: ¿y yo? ¿Dónde encajo en este tapiz de virtudes? Una vez, sola con ella en el huerto, Carmen me confrontó: sé que sufres, hermano. Pero es por tu bien. Olvida a ese chico, te destruirá. Su compasión era un veneno dulce, la abracé, oliendo a tierra fértil, y susurré: lo intento, Carmen. Por vosotros. Pero el intento era una agonía, un suicidio lento del alma.
El Turning Point llegó como un trueno en cielo sereno, a finales de julio. Era un sábado, el mercado bullendo de frutas maduras y olores a pan recién horneado. Mi padre, en un arranque de normalidad, me envió a comprar vino en la bodega de don Esteban, en la calle de los Cabestros. Caminaba con la cabeza baja, evitando las miradas, cuando una voz me detuvo en seco: Jorge. Era Daniel. Delgado, con ojeras que delataban noches en vela, pero con esa sonrisa que aún me desarmaba. Volví por un recital en la sinagoga. No podía irme sin verte. El mundo se detuvo. Nos sentamos en un banco del circo romano, ruinas que susurraban de imperios caídos, y las palabras brotaron como sangre de una herida reabierta. Me rompiste, amor, confesó él, con voz quebrada. Pensé que eras tú o nada. Le conté todo, el ataque de mi padre, las terapias falsas, la penitencia que me ataba. Lágrimas rodaron por mi rostro, saladas como el Tajo. No puedo dejarlos. Me necesitan. Daniel me tomó la mano, su palma cálida contra la mía helada. Te necesitan como escudo para su hipocresía. Mírate, estás muerto en vida. Hablamos horas, el sol descendiendo como un juez imparcial. Él me mostró fotos de Madrid, manifestaciones con banderas arcoíris, bares donde hombres bailaban sin miedo, amigos que lo habían acunado en su dolor. Allí podrías ser libre, Jorge. Escribir, amar, vivir. El anhelo me invadió, pero el miedo era un ancla. ¿Y si mi padre recaía? ¿Si mi madre se rompía? Prometí pensarlo, y nos besamos por última vez, un beso que sabía a despedida, dulce y amargo como el membrillo de la región. Regresé a casa con el vino en la bolsa, pero mi rostro delataba la tormenta. Mi madre, en la puerta, frunció el ceño. ¿Qué te pasa, hijo? Estás pálido. Mentí, pero esa noche, el destino intervino. Mi padre, rebuscando en mis cosas por paranoia, encontró una foto nuestra, yo y Daniel en la feria, sonriendo inocentes, escondida en un cajón. El grito que dio estremeció la casa: ¡maldito seas! ¡Esto es la prueba! Bajé corriendo, el corazón martilleando, y lo encontré en la sala, la foto hecha trizas en su puño, el rostro púrpura de ira. Fuera de mi vista, rugió, lanzándome el marco roto. Mi madre sollozó en el suelo, cubriéndose los oídos. ¿Cómo pudiste, Jorge? Nos has traicionado. Intenté explicar, suplicar: es amor, mamá. Solo amor. Pero las palabras rebotaron en sus oídos sordos por el dogma. Mi padre, con voz de trueno: te desheredamos. No eres mi hijo. Vete y no vuelvas, o llamo a la policía por escándalo. El shock me paralizó, el mundo se volvió gris, como si Toledo se hubiera hundido en el río. Salí a la calle sin equipaje, solo con la ropa puesta, las lágrimas cegándome bajo la luna indiferente. Caminé horas, las piedras hirviendo bajo mis pies, hasta el puente de Alcántara. Me apoyé en la barandilla, mirando el agua negra que corría como venas abiertas. El dolor era un vacío total, no ira, no tristeza, solo una parálisis fría. ¿Cómo se sobrevive a la muerte de una familia? Llamé a Daniel, mi voz un hilo, me echaron. Todo acabó. Él llegó al alba, en un taxi destartalado, y me envolvió en sus brazos: ahora empieza de verdad. Pero yo estaba roto, un jarrón destrozado en las ruinas de mi ciudad. Los días siguientes fueron un borrón. Daniel me llevó a su piso en Madrid, un cuchitril con vistas a tejados rojos, donde el bullicio de la capital ahogaba mis sollozos. Dormía poco, comía menos, y las pesadillas me visitaban: mi padre muriendo solo, mi madre rezando en vano. Has tocado fondo, amor, me decía Daniel, cocinándome huevos revueltos con chorizo. Pero desde aquí solo se sube. Intentaba creerle, pero la traición quemaba, me habían borrado, como si nunca hubiera existido. Cartas no enviadas, herencia negada, nombre tachado de los registros familiares. Toledo, mi cuna, ahora era un exilio eterno. Madrid me recibió con su caos redentor, un torbellino de tranvías y aceras abarrotadas que contrastaba con el silencio sepulcral de Toledo. Daniel me instaló en su sofá, un mueble raído que olía a libros viejos y sueños postergados, y poco a poco, el pulso de la ciudad empezó a insuflarme vida. Paseábamos por el Retiro al atardecer, donde las fuentes murmuraban promesas de renacimiento, y él me contaba historias de la movida: aquí,
en los 80, el amor era revolución, Jorge. No un crimen. Sus palabras eran bálsamo, pero las cicatrices sangraban aún. Soñaba con la casa de adobe, con el martillo de mi padre resonando como un veredicto final. El clímax se gestó en el otoño, cuando las hojas del Parque del Oeste caían como confesiones tardías. Había encontrado trabajo en una librería de Malasaña, rodeado de tomos prohibidos, Saramago, Push, hasta un ejemplar manoseado de la regenta que me recordaba los pecados de Vetusta. Allí, entre estanterías polvorientas, empecé a tejer mi voz, escribía fragmentos en un cuaderno, versos crudos sobre el desamor filial, sobre cuerpos que se aman en las sombras de catedrales. Daniel leía mis páginas a la luz de una vela, sus ojos brillando. Esto es oro, amor. Public. Grita lo que te callaron. Pero el fuego del resentimiento ardía bajo la ceniza. Una carta llegó de Toledo, no de mi familia, sino de un abogado, confirmación legal del desheredamiento, mis bienes, el taller, la herencia, transferidos a Carmen como hija leal. El papel tembló en mis manos, era oficial, un borrado en tinta negra. No merecen tu silencio, dijo Daniel esa noche, mientras bebíamos vino en un bar de Chueca, rodeados de parejas que bailaban sin pudor. Exige justicia. No por dinero, por verdad. La idea germinó, no venganza, sino reparación. Contacté a un grupo LGTB en Madrid, COGAM, donde activistas con voces de acero me escucharon. Tu historia es común, Jorge. Pero tú puedes cambiarla. El plan se formó como una tormenta, regresaría a Toledo, no como hijo pródigo, sino como hombre reclamando su lugar. Preparé un dossier, cartas, fotos, testimonios de vecinos que, en secreto, compadecían mi exilio. Daniel me acompañó en el tren, su mano en la mía bajo la manta. Estoy orgulloso. Esto es tu cao trao. Llegamos al atardecer, el Tajo dorado como un espejismo, y la ciudad me golpeó con su familiaridad cruel, olores a catedral y pan, campanas que tañían como juicios pendientes. La confrontación fue en la casa familiar, una noche de noviembre cuando la niebla envolvía las murallas como un velo de luto. Llamé a la puerta, el corazón un tambor de guerra, y mi madre abrió, su rostro demacrado como un greco desvaído. Jorge, murmuró, pero yo la detuve, no vengo a suplicar. Vengo a hablar. Entré, Daniel a mi lado como escudo, y allí estaba mi padre, sentado en su sillón, más encorvado por los años. Carmen, con el bebé en brazos, nos miró con horror velado. No os odio, comencé, voz firme pese al temblor interno. Pero me borrasteis por amar. Por ser quien soy. Saqué el dossier, páginas que detallaban el abuso emocional, la terapia forzada, el desheredamiento ilegal bajo la nueva ley de igualdad. Esto no es un capricho. Es justicia. Quiero mi parte, no por codicia, por reconocimiento, que admitáis que me rompisteis. El silencio fue ensordecedor, mi padre tosió, ojos evasivos, eras una vergüenza. La familia es sagrada. Mi madre sollozó, perdóname, hijo. Temía por tu alma. Daniel intervino, calmado pero afilado, el alma no se mide en cruces, sino en libertad. Ustedes le robaron la suya. Carmen, rompiendo el hielo, susurró, lo siento, Jorge. Yo. Seguí sus órdenes. Las palabras fluyeron entonces, un torrente, conté las noches de insomnio, el sabor de la culpa, el vacío de su rechazo. Me enseñasteis obediencia, padre, pero el amor verdadero es desobediencia. Él se quebró primero, lágrimas surcando surcos en su rostro arrugado. Creí salvarte. Dios me perdone. No era disculpa plena, pero era un quiebre, el muro de piedra agrietándose. La discusión duró horas, velas parpadeando como testigos mudos. Firmamos un acuerdo provisional, parte de la herencia de vuelta, terapia familiar opcional, un lazo frágil para reconstruir. Salí al amanecer, exhausto pero erguido, el Tajo susurrando aprobación. Daniel me besó en la plaza. Lo hiciste, amor. Gritaste. El clímax no fue violento, fue catártico, un exorcismo de demonios internos, dejando espacio para la luz. De vuelta en Madrid, el alivio fue eufórico. Publicamos mis escritos en una revista queer, fragmentos que resonaron en foros, El hijo borrado de Toledo. La respuesta fue un eco, mensajes de otros exiliados, abrazos en manifestaciones. Mi familia llamó una vez,
mi madre, voz temblorosa, vuelve cuando quieras. No lo hice aún, el perdón es un río lento. El invierno regresó, pero esta vez sin garras. Madrid, con su manto de luces navideñas, me envolvió en una calidez que Toledo nunca había ofrecido. Daniel y yo mudamos a un piso propio en Lavapiés, un ático con balcón a patios internos donde plantamos albahaca y tomillos que perfumaban nuestras cenas. Aquí cocinamos nuestro futuro, decía él, revolviendo paellas con chorizo y pimientos, mientras yo leía en voz alta fragmentos de mi libro en gestación, Sombras en el Tajo, un testimonio crudo de exilio y renacimiento. Las editoriales picoteaban, una pequeña de Barcelona lo aceptaría, prometiendo una tirada modesta pero honesta. La curación no era lineal, venían días de recaídas, cuando un olor a romero me transportaba al huerto familiar, o una campana lejana evocaba misas forzadas. Llamaba a mi madre entonces, conversaciones torpes pero crecientes, el bebé pregunta por el tío Jorge, decía ella, y yo respondía con anécdotas de Madrid, omitiendo las marchas Pride. Mi padre era más reticente, una carta suya llegó en Reyes, garabateada con mano temblorosa, siento el daño. Cuídate. No era todo, pero era un puente, un hilo delgado sobre el abismo. Daniel se convirtió en mi ancla y mi espejo. Juntos asistíamos a grupos de apoyo, donde hombres como yo compartían cicatrices, mi pueblo en Andalucía me repudió, ahora dirijo una ONG. Sus historias me validaban, no era monstruo, sino superviviente. En la cama, sus caricias borraban fantasmas, eres entero, Jorge. No a pedazos. El sexo era ahora celebración, no culpa, cuerpos entrelazados bajo sábanas que olían a nosotros, no a secretos. La justicia se materializó en primavera. El abogado de Toledo confirmó la devolución parcial, suficiente para comprar libros y viajar, no para lujos. Carmen visitó Madrid, con el niño en brazos, lloramos en un café de la Latina, reconciliando en risas y confesiones. Papá lee tus artículos en secreto, admitió. Dice que eres valiente. Mi padre, en una llamada sorpresa, gruñó, vuelve al taller algún día. Hay sitio para ti. No prometí, pero el peso se aligeró, el precio de su error era el hongo de la duda en su fe, noches en vela para ellos, como las mías. Vivía ahora auténtico, recitaba en lecturas de Chueca, donde aplausos caían como lluvia bendita, marchaba en el orgullo, bandera arcoíris ondeando como alas ganadas. Toledo era un capítulo cerrado, no una cadena, visitaba el río en sueños, pero despertaba en brazos de Daniel, el futuro un lienzo en blanco. Un atardecer de junio, volvimos a Toledo por primera vez juntos. Paseamos las murallas, manos entrelazadas sin miedo, el sol tiñendo el Tagus de oro. Mi madre nos recibió con abrazos y paella, mi padre, desde su sillón, asintió, bienvenido, hijo. No era perfección, pero era real, un amor filial renacido en cenizas, frágil pero vivo. Y en esa plaza empedrada, bajo las campanas que ya no juzgaban, me pregunté, ¿se puede borrar un amor? No. Solo se transforma, como el hierro en la forja, en algo más fuerte.